Аллагьу Таала айта: «يا أيها الذين آمنوا», гьей, Аллагьгъа инангъан адамлар, дей. Гьей, Аллагьгъа инангъанлар, деп айта Аллагьу Таала. «إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب». Если сиз тюшсегиз, дей, артына башгъа дин гелген китаплар, агьлу китапны артына тюшсегиз, «يردوكم بعد إيمانكم كافرين». Олар, дей, сизин терс ёлгъа буражакъ, дей, сизге гелген тюз ёлдан. Олар сизин терс ёлгъа буражакъ, дей. «وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله». Нечик сиз гявурлукъгъа чыкъма боласыз, дей. Нечик боласыз сиз гявурлукъгъа чыкъма, сизге чита охуп тура, дей, Аллагьу Тааланы аятларын. «وفيكم رسوله». Сизин арагъызда да бар, дей, пайхаммар. «ومن يعتصم بالله فقد هدي». Амма ким тутулса, дей, Аллагьны ёлуна, «فقد هدي إلى صراط مستقيم». Аллагьу Таала тюгюлмю ону тюз ёлгъа онгаржакъ? Аллагьу Таала тюгюлмю ону тюз ёлгъа онгаржакъ? Сонг айта Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан аятларына: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته». Гьей, Аллагьгъа иман салгъанлар, къоркъугъуз Аллагьдан гьакъ къоркъувунда, герек къоркъувунда. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Оьлме де оьлмегиз, дей, бусурман гьалда болмай туруп. Бусурман гьалда болмай туруп, жан бермегиз, дей. Бусурман болмасанг тюгюл эсе, сагъа жан берме ярамайдыр. О не затдыр о? Динден чыгъып оьлме, нас кюйде оьлме, нас затлар этип оьлме, Аллагь сюеген кюйде оьл. Аллагь сюедир сен бусурман болуп оьлгенинг. Неге десе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: кимни ахыр сёзлери болажакъ «لا إله إلا الله», «دخل الجنة», гиржек, дей, женнетге. Гиржек, дей, женнетге адам. Бусурман болуп оьлмек уллу ниъматдыр адамгъа. И ондан биз билебиз, то, что Аллагьны алдына муъмин адам, бусурман адам болмаса тюгюл эсе, Аллагьу Таала къабул этмейдир. Я ону динин де, я ону сёзюн де, я ону амалын да, бир затын да Аллагьу Таала къабул этмейдир. И болажакъ кимлерден о? Болмажакъдыр женнет агьлилерден о адам, бусурман тюгюл буса о адам. Я Аллагьгъа инанмаса, Аллагьу Таала оьзюне еси этип алмаса, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюне пайхаммар этип алмаса, о адам Аллагьны алдына нече де бек къавукълу гьалда болажакъдыр. Гявур болса, озокъда, гявур адам жагьаннемге гиржек, Аллагьгъа инанмайгъан адам, Аллагьгъа къаршы болуп турагъан адам, пайхаммаргъа инанмайгъан адам, яда пайхаммарлагъа инанмайгъан адам, пайхаммаргъа къаршы болагъан адам, олар тюгюлдюр тюз ёлда адамлар. Сонг буса Аллагьу Таала айта: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Тутулугъуз, дей, Аллагьу Тааланы бир йибине, бу йип деп айтагъан, озокъда, динине, «جميعا», баригиз де. Аллагьгъа инангъан бусагъыз, пайхаммаргъа инангъан бусагъыз, оьзюгюзге ёл этип алгъан бусагъыз, тутулугъуз, дей, Аллагьны динине. «ولا تفرقوا», айрылмагъыз, дей. Жанавушлу болмагъыз, дей, биригиз-биригизге. Къаршы болмагъыз, дей, биригиз-биригизге. Аллагьны сёзюн бёлмегиз, дей, оьзюгюзню арагъызда. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзюн бёлмегиз, дей, оьзюгюзню арагъызда. «ولا تفرقوا». Тафарракъ деген зат яйылмакъ, пал-пал болмакъ, ташланмакъ якъ-якъгъа, бир-бирине къаршы болмакъ, жанавушлу болмакъ, душман болмакъ, дав этмек бир-бири булан. Сонг айта: «واذكروا نعمة الله عليكم». Сиз эсгермеймисиз, дей, о ниъматны Аллагьдан гелген сизге. Сиз къыйын вакътиде, оьзюгюзню арагъызда жанавушлу болуп турагъан вакътиде, душман болуп турагъан вакътиде, душман болуп яшайгъан вакътиде нечик къыйын тура эдигиз? Не ашай эдигиз биригиз-биригизни этигизни, не ашай эдигиз биригиз-биригизни бутугъузну, бар зат, бар яманлыкъ да эте эдигиз сиз. Сиз эсгермеймисиз гьали сизге гелген бу ниъматны, ислам динни, عليكم إذ كنتم أعداء, сиз тюгюл эдигизмини биригиз-биригизге жанавушлу болуп турагъан душманлар. فألف بين قلوبكم. Аллагьу Таала тюгюлмю сизин юреклеригизни байлавлу этген? Аллагьу Таала тюгюлмю сизин юреклеригизни байлавлу этген? Не зат булан? Оьзюню китабымнан, оьзюню пайхаммарымнан, оьзюню тюз ёлумнан, адиллигимнен, яхшылыгъымнан, оьзюню рагьмусумнан сизге айрылмагъыз дей, тутулугъуз дей о ёлгъа. О ёл чинк де сыйлы ёл дей. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Аллагьу Тааланы яхшылыгъымнан, языкъсынмакълыгъымнан тюгюлмю сиз болдугъуз дей биригиз-биригизге къардашлар. Болдугъуз дей биригиз-биригизге къардашлар. وكنتم على شفا حفرة. Ондан алда сиз турадыгъыз дей не ерде? Шо ярны адам учуна минсе, яда къырыйына гелсе, нечик тура? Йыгъылма къавукълу. Вот-вот деп турадыгъыз дей сиз тюшме, حفرة من النار, шо от янып турагъан чунгурну къырыйындан юрюп турадыгъыз дей сиз, гьали болгъунча. فأنقذكم منها. Аллагьу Таала сакълады дей сизин о затдан. Аллагьу Таала сакълады дей сизин о затдан. Не зат учун, не берген учун? Китап гелген учун сизге, пайхаммар гелген учун сизге. Сизин Аллагьу Таала юреклеригизни бирикдирген дей. Къардашлар, бизге не зат ёлда бола? Бугюн бирикмеге де, пайхаммарны алейгьиссалату вассалам ёлун юрютмеге де, Аллагьны китабын бир этмеге де, пайхаммарны сыйламагъа да не зат бизге ёлда бола? Бир зат да ёлда болмай. Бизге герек Аллагьны динине гелме, Аллагьны ёлуна гелме, Аллагьу Таала айтагъангъа тынглама, пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам айтагъангъа тынглама, шо зат бизин бирикдирежекдир, къардашлар. Бар душманлыкъны тайдыражакъдыр бизин арабызда. Бар терс затланы сёйлемей, бир-бирибиз артыбыздан да сёйлемей, яман затлар да бир-бирибиз бир-бирибизге айтмай. Шо затлар бары да, къардашлар, бизин арабызда душманлыкъ салгъан затлар. Эки адам эрив яшап тура буса, уьчюнчю адам гелип арасына къыстырылып, душманлыкъ сала адамланы арасына. Нече де бек яман затдыр. Гелигиз, Аллагьны ёлумнан къарайыкъ къарайгъан затгъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сёзюнден къарайыкъ къарама герек затгъа. Адамланы сёзюне тынгламайыкъ, терс затланы къояйыкъ. Яхшылыкъгъа чакъырайыкъ, яманлыкъдан тутайыкъ. Бизин алдыбызда, къардашлар, нече де кёп ишлер бар биз этме герек. Нече де кёп затлар бар. Имамланы бойнунда болуп къалмай дин. Обычный адамланы бойнунда нече де кёп зат бар. Биз оьз бирибиз бирибизни гемиргенден бир де бир яхшылыкъ да болмажакъ, къардашлар. Бирибиз бирибизни ашагъандан, гемиргенден, биревге барып айтгъандан, бу олай, бу булай деп, ондан бир зат да болмай, бир пайда да болмай. Бизин юрт нече де уллу да дюр, яхшы да дюр, нече де кёп адам да бар. Альгьамдулиллагь, тынглама да тынглай уллулар айтгъангъа. Тек жанавучлу болма герекми, душманлыкъ тутма да герекми, яхшы тюгюлдюр. كذلك يبين الله لكم آياته. О саялы Аллагьу Таала, гёремисиз, Аллагьу Таала оьзю сёйлеп тура адамлар булан. Аллагьу Таала нечик айта, нечик оьзюню рагьмусундан адамлагъа яхшы кюйде англата. О саялы Аллагьу Таала сизге дей, يبين الله لكم, Аллагьу Таала сизге белгили эте дей, آياته, оьзюню аламатларын, لعلكم تهتدون. Не учун? Сиз тюз ёлгъа тюшсюн учун. Сиз душманлар болсун учун тюгюл, сиз жанавучлу болсун учун тюгюл, сиз тюз ёлгъа тюшсюн учун. Биригиз биригизни сюйсюн учун, биригиз биригизге насигьатлар этсин учун. Биригиз биригизни сёйлесин учун тюгюл. Аллагьу Тааланы китабына тутулгъан адам бир де душман болмажакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Айша радияллагьу ангьа айта болгъан уьйде: «Мен гёремен шо адамны, шо эркекни, оьзюню эрине айтып, Пайхаммарны алейгьиссалату вассалам, шо Къуранда гелген кюйде юрюйген болгъан», — дей Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам. Аллагьу акбар. Шо Къуран оьзю адам болуп боладымы буса, адам болуп, шо ичине язылгъан затгъа гёре юрюп, шо ичин тазалап, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам болгъан шо адам. Айша радияллагьу ангьа уьй агьлиси, уьйде яшагъан шонда. Ятагъаны да гёрген шону, тургъаны да гёрген, ашайгъаны да гёрген, очередине болгъан шонда, как будто шо Къурандан яшагъан шо. Шо Къуранны дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къарасам, Къурангъа къарайгъан кюйде шолай адам болгъан дей шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо саялы Аллагьу Таала бизге не заман, нечик сизин арагъызда бир жанавучлукъ болса, душманлыкъ болса, къайтыгъыз Аллагьны сёзюне деп, Пайхаммарны алейгьиссалату сёзюне деп айта. فردوه إلى الله ورسوله. Къайтарыгъыз Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Болсун дей сизин арагъызда олай бир уммет, адамлар, чакъырагъан яхшылыкъгъа, тутагъан яманлыкъдан, وينهون عن المنكر, яманлыкъдан тутагъан. О кимлердир олар? Адамлар яхшылыкъгъа чакъыра даим де. Адамны яхшы юреги болмаса, адам бир де чакъырмажакъ яхшылыкъгъа. Адамны яхшы юреги болма герек. Яхшылыкъ алсын учун адам даим де оьзюню дин булан байлавлу этме герек. Пайхаммар булан байлавлу этме герек. Юрегин Къуран булан байлавлу этме герек. Къардашлар, юрекни тазаласы учун кёп товба этме герек. Кёп Аллагьгъа къайтма герек, кёп Аллагьгъа тилеме герек. Не заман къолларыбызны гётеребиз, ахырынчы вакъти Аллагьгъа тилейбиз: «Я Аллагь, сен бизин юреклерибизни тазала да», — деп. Гюллемекден, наслыкъдан, терсликден, адам сёйлемекден, шо затлардан, я Аллагь, тазала да мени юрегим. Не бек сюймей эдим мен адамлагъа яманлыкъ ёрама деп. Не заман биз дуа этгенбиз о кюйде? Бар адам, гёрген-гёрген адам да бизге душмандыр. Бар адамны биз сёйлемеге сюебиз. Бар адамны да биз яманлыкъ гёребиз. Бар адамны, не учун, не бизге яман болгъан шолай? Не биз шайтангъа, шайтан сюеген кюйде юрюйбюз, Аллагь сюеген кюйде юрюмеге сюймейбиз? Не олай о затлар бизин алгъандыр, утгъандыр бизин чархыбызны? Къардашлар, Аллагьгъа къайтма герек, юрекни тазалама герек. О зат бизин яхшылыкъгъа бир де гелтирмежек. Хоншу хоншу булан душман, къурдаш къардаш булан душман. Олай болмай, къардашлар. Озокъда, сёз де болмай, болмай арада. Тек о сёзню, о болгъан затны чети ёкъ бир де, битмейми о чети бир де? Чети битмейми о затны бир де? Не эсе гечмейсен адамдан, не барып башлап одан гечмек тилемейсен, не Аллагьдан кёмек излеп, Аллагьдан награда излеп, савап излеп, Аллагь, мен гечемен, мен сюемен женнетге гирме деп. Не олай биз алгъа абат алмайбыз башлап? Не бизин уьстюбюзге гелгенче къарайбыз биз адамлагъа? «أولئك هم المفلحون», дей. Муна о адамлар, дей, утгъан адамлар, сююнген адамлар, къыйынлыкълардан чыкъгъан адамлар, Аллагьны алдында сюеген адамлар бир-бирин. О учун Аллагьу Таала айтгъан: бу уммет, бу уммет яхшылыкъгъа даим де чакъырма герек. О зат тайса бизин арабыздан, ёкъдур бизде бир яхшылыкъ да. «كنتم خير أمة، كنتم خير أمة». Сиз, дей, чинк де яхшы уммет болгъансыз, дей, Аллагьу Таала айта. «أخرجت للناس», адамлар арасына чыкъгъан. «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Яхшылыкъгъа чакъырагъан, яманлыкъдан тутагъан. Шо затны макътамаса тюгюл эсе, Аллагьу Таала бу умметни бир затны да макътамагъандыр. Чинк де макътагъан зат Аллагьу Таала. Чинк де бизде нече де бек осал зат да дюр о. Бизин уммет даим де оьр болгъан не затындан? Яхшылыкъгъа чакъырмакъдан, яманлыкъдан тутмакъдан. Не орамда гёрсенг яманлыкъ, токътатмагъа къарап, не сен эки агъайынны арасында гёрсенг жанавушлукъ, оланы ярашдырмагъа къарап, олай зат кёпден берли ёкъ, къардашлар, адамлар арасында. Магъа касаться этмеген зат магъа герекми деп тура бар адам да. «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم», дей Аллагьу Таала. Бусурман адамлар, дей, къардашлар, дей, бир-бирине, муъмин адамлар. «فأصلحوا بين أخويكم», ярашдыр, дей, эки къардашны. Эки къардашны ярашдыр, дей. Если сен билмеге сюемсенг, сен Аллагьу Таала чинк сюйген адамларындан, сен къардаш, муъмин адам экенинг. Сен къара, сен къардашланы ярашдырамысан, ярашывлукълагъа юрюймюсен, сюемисен адамлар ярашгъанны, сен муъмин адамсан. Сени юрегингде иман бар. Гертиден де токъташгъан гьакъ кюйде. «فأصلحوا بين أخويكم». Ярашдыр, дей, эки къардашны. Гьай, масала, сен билемисен, экев бир-бирине сёйлемейген. Барып айт бир-бирине, яхшылыкъ о сени уьстюнге, эрив айта, ярашып къалсагъыз, олай да, булай да деп айтып, ярашдырма герек адамланы. Кёпден берли заманлар гете туруп, экев де гьёкюне, тек бир-бирини уьстюне абат басма уялалар да бар о кюйде. Амма сен оланы арасына себеп болсанг, ондан уллу яхшылыкъ бармы адамгъа? Ондан уллу яхшылыкъ бармы? Даим де адамлар юреклерине ачув тутма герекми бирев-биревге? Ачувлукъ юрютме герекми? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сен ёлун юрютемсен, сени юрегингде ачув болма герекми гявурлардан къайры биревге де, бусурман тюгюл адамдан къайры? Яда Аллагьу Таала герекмеген, сюймеген затны этеген адамлар, шолагъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек ачувлангъан этеген иши учун. Адамларына ачувланмагъан, этеген ишине ачувлангъан. Адамларын тек динге чакъыргъан. Амма бугюн адамлар этеген иш учун биз ачувланабыз адамгъа. Тек айтмайбыз бир зат да. Шо ачувлу кюйде къала шо ачув. Адамны сен чакъырсанг, нас яман иш этеген. Может, о гьёкюне, может, геледир. Аз адам бармы ичеген, аз адам бармы зиналыкъ юрютеген, аз адам бармы Аллагьдан къайры башгъа биревню оьзюне Аллагь этип алгъан, еси этип алгъан. Аз адам бармы сигарет тартагъан, наркоман, аз адам бармы нас сёйлейген, аз адам бармы олай урлайгъан. Оланы барын да ким динге чакъыражакъ, биз чакъырмасакъ? Биз межитге де гелип, межитде яшынып турсакъ, болуп къалмай бир зат да. Биз чи олар булан сёйлеме герекбиз, биз чи олар булан турма герекбиз, ашама герекбиз, ёлукъма герекбиз. Биз оланы чакъырмасакъ динге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гече-гюн де болгъан къурайшланы къырыйында. Не заман Каъбаны къырыйында шоланы тапса, шоланы къырыйына барып шо даъват этеген болгъан. Шолар нас сёйлесе, шо чыгъып туруп гетеген болгъан, шолар токътаса, гелеген болгъан гётерип. Сонг не заман биз Пайхаммарны ёлуна, биз Пайхаммарны ёлунабыз, только шо межитге гелмекде, намаз къылмакъда, гьажгъа бармакъда, амма динге чакъырма адамланы биз о затда тюгюлбюз Пайхаммарны ёлуна. Нече де бек башгъа кюйде биз оюбуз. Сен тюз ёлгъа гелгенсе, тек сен де болгъанса тюз, терс ёлда тюнегюн-бирисигюн. Сен гелгенсе тюз ёлгъа, сен оьзюнг тап-таза кюйде гёресен. Башгъа адамлар сонг, сени хоншунг, сени къурдашынг алда болгъан жагьил, сени онг къардашынг, къурдашынг, онг, бинг, бар нече адам бар терс ёлда, биз динни англатмайгъан. Биз бир-бирде салам бермей гете адамгъа, о тюгюл достоин салам берме деп. Олай болмай, къардаш. Салам берме де герек адамгъа, сорашма да герек, яхшы болма да герек, къырыйынга тутма да герек адамны. Динге чакъырма да герек адамны. О болгъан Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам ёлу. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи вассаллам оьмюрю гетген яшавуна адамланы динге гийирме. Оьмюрю гетген адамны. Къырыйындан теберме биревню де. Оьмюрю гетген адамны динге гийирме, динге чакъыр. Бугюн, къардашым, сагъа шу зат ёл, терс ёл, шу ёл этмесенг яхшы болур, агъар хатер къалма герекми? Агъар айтма герек, озокъда, мен этген зат Аллагь гьакъына терсми серей? Аллагь гьакъына, мен оьзюм оьзюмню утуп да болмайман. Кёп бола шу затда тураным. Бер де магъа бираз вакъти. Озокъда, авушунурман деп айтагъан орнуна душман болма герекми адамлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген къурайшлар дин алып, тюз ёлну алып, оьзюню арасына болгъан тюз ёлну алып гелген. Бир заман Ибрагьим алайгьиссалам юрютген. 360 йыл къурайшлар Аллагьдан къайры башгъа агъачлагъа, ташлагъа ибадат этген. Олар тилеген, олар Аллагьны оьзлени арасына оланы алып тилейген болгъан. Олар тилейген болгъан, олар соягъан болгъан, олар садагъалар этеген болгъан. Бар затны да этеген болгъан Аллагьдан къайры. Сонг гелме гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз юрютеген ёл терс ёл деген. Огъар негер тамаша бола адамлар олай деп айтса? Не де сен 20 йыл бир ёл юрютгенсен, 30 болмай. Яда 40 йыл юрютгенсен де. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню дядькасына, Абу Талипге, оьлгенче, оьлюню де къырыйында болуп: «Я Абу Талип, айт, ла илагьа иллаллагь деп айт», — деген. Айтмагъан. Айтма, терс ёлда болгъан. Оьлюп гетген терс ёлда. Тамаша болма герекми, 40 йыл юрютгенсен де, сен терс ёлда болгъансан? Сен гьакъ ёлну алма герексен. Кюрлюкню де этген затын да къырыйгъа да тайдырып. Уьстевюне Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Къоркъамсан, уьстевюне бир дагъы айтайым, бар этген яман амалларынг яхшы амалгъа айлана», — деген. Бир зат да тас этмейсен дюнья уьстюне. Яман амаллар этгенсен, тюз ёлну англама да англап, Аллагьны ёлуна тюшсе адам, бар яхшы, яман амаллары да сыбырып тайдырады, тайтан ерлери де бар. Бир затынг да къалмай сени. Как будто сен янгы тетрадь ачгъан йимик башлайсан. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Аллагьу Таала айта, болмагъыз дей олайлардан, айрылагъан бир-бирине, арасына питне гелеген, гьакъ гелгенден сонг. Кёбюсю адамлар Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам сорагъаны: «Не затдыр кюрлюк?» Адамны, масала, юрегинде кюрлюк болма бола. «Не затдыр кюрлюк?» — деп сорагъаны, айтгъан: «بطر الحق وغمط الناس». Гьакъны тебермек де ары, адамланы оьзюнгден тюпде гёрмек де. Адамланы оьзюнгден тюпде гёрмек. Адамгъа гьакъ затны айтсанг, юрегине адамны бираз тербенмеклик болма бола. Чайкъала адам, гьали мунча йыл бир затны юрютюп тургъанман, гьали о дурусму экен, терсми экен, о гьакъмы экен, о тюгюлмю экен? Адамны башы айланып, о вакътиде Аллагьгъа тилеме герек адам. О вакътиде Аллагьгъа тилеме герек адам. Я Аллагь, гьакъ гелген. Сагьабалар шолай этеген болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динге чакъырагъанда шолай этеген болгъан асгьаблар. Тилеген болгъан Аллагьу Таалагъа динге гиргинче. Шо адам айтагъан гьакъ буса, Аллагь, сен мени тюз ёлгъа, шону артына тюшеге деп. Аллагьу Таала къабул этеген болгъан дуасын. Асгьаблар шолай гелген. Кёбюсю гелген шолай гьакъ ёлгъа. وأولئك لهم عذاب عظيم. Олай гьакъ гелгенден сонг, гьакъны англагъандан сонг адамлар арасына о гьакъны алмай, дагъы да арасына душманлыкъ тутуп тура буса, ола Аллагьу Таала бек гючлю азапгъа тутажакъман дей. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه, дей Аллагьу Таала айта. О гюн, дей, бир-бир бетлер болажакъ, дей, акъ, бир-бир бетлер болажакъ, дей, къара. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. О гюн къара бетиндегилеге айтылынажакъ, дей: «Сиз гявурлукъ этдигизми сизге иман гелгенден сонг? فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون». Муна гьали алыгъыз бу азапны сизге оьзюгюз гявурлукъ этген саялы. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. Амма бети акъ болгъанлар о гюн, дей, болажакъ, дей, Аллагьны рагьмусуну тюбюне. هم فيها خالدون, женнетге де гирип, онда къалажакъ, дей, даимликге де. Аллагьу Таала бизин шолардан этсин, къардашлар. Аллагьу Таала бизин этсин шолай женнетге гирегенлерден. Иржайып, сююнюп. Къардашлар, женнетге гирмек, Аллагьны сюймек кёп къыйын зат тюгюлдюр о. Кёп къыйын зат тюгюлдюр, адамлар кёп къыйын этмесе оьзлеге. Шо къыямат гюн Аллагьу Таала айтажакъ адамгъа: «Мен сагъа ярны, бир ярны шу ерден алып, шо якъгъа йылышдыр деп айтгъандыммы?» Айтмадым чы. «Мен сагъа шу денгизни шу якъдан алып, шу якъгъа къуй деп айтгъандыммы?» дежек. Айтмадым. «Мен айтгъандым сагъа, менден къайры дагъы биревге де ибадат этме деп айтгъандым». Шону къыйын гёреми адам? Яда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлун юрют деп айтгъандым. Дагъы бир зат да айтмадым. Шогъар тынгла деп айтгъандым, шо айтгъанны эт. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Пайхаммар берген затны сизге алыгъыз, алайгьиссалату вассалам. Шо къой деп айтгъан затны сизге къоюгъуз. Шо къыйын зат болгъан сизге деп айтажакъ Аллагьу Таала. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. Аллагьу Таала айта: «Муна шо, дей, бизин аламатларыбыз, дей, биз сизге охуйгъан гьакъ. وما الله يريد ظلما للعالمين». Амма Аллагьу Таала сюймей, дей, зулму этмеге де биревге де, я адамлагъа да, للعالمين, оьзю яратгъан бир жангъа да. Аллагьу Таала сюймейдир зулму оьзю яратгъан бир жангъа да. Аллагьу Таала насип берсин бизге Аллагьу Тааланы сюймеге де, Аллагь сюеген ёлну юрютмеге де, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймеге де. Бугюн жума гюн, къардашлар, кёп салават салма герек Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала Къуранда айта: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.